Hola gente, ¿cómo se encuentran el día de hoy? Espero que muy bien, bienvenidos al capítulo 8 de la sexta temporada de MLP. Antes de comenzar, no olviden darle like, suscribirse, comentar, hacerse miembros y toda la cosa. Y gente, yo sé qué capítulo es este. El, es uno de los mejores capítulos musicales. No sé cuántos capítulos musicales van. ¿Tres? ¿Cuatro? Bueno, el punto es que todos los capítulos musicales son buenos, pero este es top 3 seguramente. El de Navidad, ¿cómo es que le llaman acá? La víspera de la fogata. Bueno, en fin, empecemos de una vez. Me encanta este capítulo, adaptación de cuento de Navidad. Miren, aquí hay un pony, bueno, un unicornio con una cutie mark de luna. Tiene que tener afinidad con la magia si su cutie mark es eso. En la noche canta sale el día de la fogata Sí, llegó. el día de la fogata. Corazones llenos van, el día de la fogata llegó. Que Ajá, así que el manjar tiene novio, perfecto. el día de la fogata llegó. Que vista hay, luces verás, te asombrarán. El día de la fogata llegó. Octavia. Este es definitivamente el mejor capítulo navideño. Lindas nubes veo yo. El día de la fogata llegó. Voy a hacer que nieve hoy. El día de la fogata llegó. El viento hoy dará un show. ¡Qué diversión! El día de la fogata llegó. En el castillo. El día que me gusta cantar. Cranky nunca se cambió el cabello que le dio la serpiente marina. Continuidad. El día que me gusta cantar. Ding dong, ding dong, ding. Muchos pais aquí Te gusta habrá. cantar todo el año, Pinky. Ding dong, ding. Ocupados hoy estamos, a los Wendigos evitamos y una canción cantamos. El día de la fogata llegó. A los Wendigos Hoy evitados. vamos a decorar. El día de la fogata llegó. La perfección no se puede comprar. El día de la fogata llegó. No puede haber ningún error. Ya se rompió. El día de la fogata feliz. Día de la fogata feliz. ¿A quién aplastaron? A una pequeña. Feliz día especial. Grande Derpy. De la fogata llegó. Hola, Starlight. ¿Lista para celebrar tu primera víspera de la fogata aquí en Ponyville? Estaba pensando que quizá no lo voy a celebrar. Totalmente yo. Totalmente yo. A ver. ¿No celebrar la víspera de la fogata? Solo creo No. que esa celebración es algo tonta. Cuento del día de la fogata. Es un día principalmente dedicado a los regalos y a los dulces, ¿cierto? ¿Y por qué te negarías a obtener regalos y dulces? ¡Es una locura! Exacto, Starlight. ¿Por qué? Creo que lo que Spike quiere decir es que el día de la fogata va más allá de regalos y dulces. Es un tiempo no que va. se comparte con los amigos y la familia para celebrar un día muy importante en la historia de Equestria. Sí, el día en que los Wendigos no nos matan a todos. Creo que los ponis lo usan como excusa para cantar canciones tontas y divertirse, no para recordar una vieja historia. Quizá no has escuchado una historia del día de la fogata adecuada. Ponis, Pegasos y unicornios cantaron alrededor de una fogata para luchar contra el invierno eterno causado por los Wendigos. Todos los potros se saben esa historia. Esa historia no. Mi historia favorita de estas fiestas. El cuento de la víspera. ¡Eso me encanta! Mi versión favorita del... No tengo audio en castellano. Pero bueno, mi versión favorita de Cuento de Navidad es la de los Muppets. La versión que hizo los Muppets es demasiado buena. Si pueden, véansela, es muy buena, se las recomiendo. Esta es la historia de una poderosa unicornio llamada Snowfall Frost, que odiaba la víspera de la fogata. Todo empezó hace muchas lunas en Canterlot. Todos los hogares en Canterlot estaban llenos Ahí vemos a una Octavia primigenia, una Bombón, Tiara. Ay, Demon Tiara, ya no vas a tener diálogo. Qué lástima. de espíritu festivo. A ver... Todos los hogares, excepto uno. Se decía que Snowfall era casi tan erudita como Starswell el barbado. Casi. Así, pues todos los ponis saben que Starswell era experto en todo, desde transfiguración, calibración dimensional, teletransportación. Ya sé, Calibración Starswell era dimensional. asombroso. Sí, el
punto es que Snowfall también era una unicornio poderosa. Ella quería ser perfecta. Cualquier otra cosa era una pérdida de tiempo. Alquimia. Bueno, Ya les digo yo que si pueden hacer eso, eliminas toda la economía. este lote está arruinado. ¡Snowdash! Snowdash era el asistente leal de Snowfall. ¿Qué necesitas? Limpia todo ese desorden. Esos tontos ponis estaban sonando esas molestas campanas en la ventana y me hicieron perder la concentración. Otra prueba de que gente de la producción ve a Rainbow Dash como si fuese hombre. Porque creo que el comandante Hurricane también era hombre. Y aquí este pony claramente es hombre. La ventana y me hicieron perder la concentración. Wow, hay ponis que disfrutan la víspera de la fogata. ¿De dónde habrán sacado esa loca idea? No hay nada que celebrar hoy. La víspera de la fogata es una amenaza. Un día peligroso para toda Ecuestria. ¿Peligroso? ¡Es asombroso! Es el día en que recordamos cómo los unicornios, pegasos y ponis se unieron en amistad para vencer a los Wendigos. Esa tonta leyenda es el problema. Decirle a todos los ponis que cantar canciones y ser amables resuelve todo. He pasado años estudiando magia y así no funcionan las cosas. Creo que no estás entendiendo el punto. Trabajo duro, aprendizaje y usar tus habilidades para mejorar Ecuestria. Esa es una meta digna para todo pony. Pero adelante, si quieres irte a casa temprano, ignora todo el trabajo que tienes y pasa el resto. Odio la víspera de la fogata. Todo Ecuestria estaría mucho mejor si nos saltáramos ese tonto día de celebración. ¡Feliz día del... Sí, mira, tendrías que saltarte la víspera de la fogata, la noche de Nightmare, que no sé si por acá se celebre. ¿Qué otra celebración hay por ahí? Ah, que no recuerdo. Supongo que los muchos festivales que que hacen esporádicamente de vez en cuando. Feliz día de la víspera, lo dicen por ahí. Feliz día de la fogata, no me hace feliz. Tanto lo dicen que ya nada significa. ¿Por qué me debo unir si yo puedo intervenir? Todos aman este día singular, pero estarían mejor si no existiera más. Está bien. Primera gran canción, gente. A este día al fin dile adiós. Con mi magia desaparece. Es un regalo que yo les doy y todo el mundo lo agradece. Eso es robar, eso es robar. Se llevó el patito, el perro y el ornitorrinco este. Agradece. No habrá un juego más que puedas jugar. Luego de despedirte del día especial. Adiós a la víspera, al fin se acabó. El día de la fogata pues nunca existió. Los libero al fin de estas absurdas fiestas. No tendrás que ir a una fiesta como esa. Ahora el calendario más corto será. Con un simple día cambiará. Es lo que ya quiero ver. Eso también cuenta como manipulación dimensional, porque estás literalmente quitando un día del año. Te despido día especial. No dudaré con el hechizo. Todos los recuerdos se irán. Mira no. cómo se transforma Ecuestria. Simplemente les va a borrar la mente a todos. Bueno, está bien, supongo. Ya No creo que esto se celebre en todo el planeta. nadie volverá a decir feliz día de la fogata. Después de hoy. Después de hoy. Aunque no sé por qué le cambiaron el nombre a la festividad. Se supone que era el Día de los Corazones Cálidos. Una vez. Y lo peor es que en la G5 es, ¿cómo es? El Día de los Deseos. Es que ni se molestaron en inventar un título llamativo. El Día de los Deseos, ya Al está. ver el hechizo, toda Ecuestria estará mucho mejor. Y me lo tendrán que agradecer a mí. No, Un momento. A Snowfall no le gustaba el día de la fogata, así que decidió hacer un hechizo para eliminarlo por completo. no, para eliminar la memoria. Me parece un poco extremo. Dice la Pony que intentó hacer a todos iguales, reemplazando sus chips.
Pony que intentó hacer a todos iguales, reemplazando sus cutie marks con signos iguales. No lo intentó, lo logró. Creo que lo que Spike está tratando de decir es que todo pony tiene sus razones para hacer las cosas, incluso Snowfall. Y si continuamos con la historia, puede que nos enteremos de las suyas. ¡Prosigue! Snowfall estaba lista para liberar el hechizo que borraría el día de la fogata para siempre, cuando una voz en la chimenea llamó su atención. ¿Estás segura que quieres hacer esto? Applejack, ¿Quién anda ahí? como el espíritu de las navidades presentes. El espíritu de las fogatas pasadas. Pasadas. Esas hoy. Sí, cierto que van al pasado. Y me gusta ese custom. Lástima que esté todo fantasmagórico y no tenga color. Y tú y yo debemos tener una pequeña charla. A lo mejor si le pido a la IA que lo coloree, vea más o menos cómo podría ser. Lo voy a hacer. ¿Un espíritu? Yo no lancé ningún hechizo para invocar espíritus. ¿Qué estás haciendo aquí? ¿Creíste que un hechizo como ese no sería notado por otras fuerzas poderosas? Llamaste nuestra atención, Snowfall. Y tenemos algunas opiniones encontradas sobre tu hechizo. ¿Tenemos? Los demás llegarán después. Por ahora solo somos tú y yo. Continuemos. Hay mucho que ver y poco tiempo para hacerlo. Yo no iré a ninguna parte. Completaré mi hechizo. Y no necesito una clase de historia sobre el día de la fogata. No iremos al pasado para aprender sobre las fiestas. Iremos para aprender sobre ti. En el pasado todo querías y decidir siempre era lo mejor. Tú crecías como semilla, los juegos divertían y de pronto eres grande. Sí, por desgracia. El tiempo pasa muy Y rápido. al hacer una elección, eso hace quien realmente eres hoy. Tus recuerdos vamos a ir a visitar y ver que tu pasado dirá. Aquí no se molestaron en poner a Songbird. Habría sido un detalle interesante. Un detalle bien cuidado. Solamente como un pequeño cameíto, no pasa nada. Ya entendemos que esta no es Starlight, simplemente es para ver el personaje y ya. Ay, mira lo linda que eras. Parece que no estabas muy molesta por el día de la fogata. Sí, El obvio. tiempo pasó, tu vida cambió. Ve cómo eras tú ayer. Lo que aquí verás te va a mostrar cómo eras tú en realidad. Como eres tú en realidad. Entonces, en realidad es pequeñita. Nada, supongo que se refiere al deseo interno de sí querer celebrar. Pero, hombre, pasan los años, uno cambia de perspectiva. No puedes echarle en cara que cuando eras pequeño eras así y cuando eres adulto eres así. No es lo mismo. ¿Qué crees que estás haciendo, Snowfall? Snake. Todo el mundo piensa que este pony está inspirado en Snake. Y saben que yo también, es que es igualito. No puede ser ¿Qué coincidencia. estás haciendo, Snowfall? Decorando el aula de clases para la víspera de la fogata, profesor. Dijiste que querías aprender a ser una unicornio poderosa, ¿o no? ¿Así es? ¿Y cómo te convertirás en una unicornio poderosa? Trabajo duro, aprendizaje y usar mis habilidades para mejorar Equestria. ¿Está bien? ¿Y cómo esto te ayudará a aprender magia? Quiero ser fuerte para detener a los Wendigos y ayudar a los ponis. Esa es una historia tonta que le dicen a los pequeños. La magia requiere tiempo para aprender. Tiempo y sentimientos. ¿Cómo es que nadie entiende lo de los sentimientos? Ya sean negativos o positivos, un sentimiento fuerte te hace ser mejor en la magia. Es tu decisión. Aprende a ser una unicornio poderosa. O juega con tus juguetes y no llegarás a nada. Eso fue Algo duro. pasó, alguien te hirió, sola y sin saber qué hacer. Triste estabas, solo pensabas, y ese pensamiento te cambió. Y Ujú. fue el instante aunque no lo sabías. Construiste muros para no llorar, convirtiéndote en quien ya eres hoy. Y el hechizo que ahora dirás, por tu pasado está. El pasado se fue, crecimos, lo sé, y el daño nunca se fue. El ayer te marcó,
y nada se olvidó, y eso tu presente dañó. Es que es brutal como te muestran como una sola frase, un solo momento puede cambiar toda tu personalidad a peor supuestamente según según la serie. Ay, pero bueno, eso pasa en la vida real. Y ahora que lo sabes, tampoco es tan fácil cambiar de perspectiva. Espíritu, ¿qué se supone que debo? Exacto. Sabes lo que te traumó, pero y ahora no puedes simplemente olvidarlo y ya. ¡Snowfall Frost! ¡Soy yo! ¡El espíritu de los presentes del día de la fogata! Ah, este es el espíritu del presente. Se me había olvidado cuál es cuál. ¿No quieres decir presente del tiempo? ¡No! ¡Juguetes, muñecas! ¿Quieres un pastelito? Está bien, presentes. Todas esas cosas inútiles en las que los ponis pierden su tiempo. ¡Ay, Snowfall! No es el regalo lo que importa. Es lo que el regalo significa. No significa nada, Pinky. Son solo cosas. No significa nada, Pinky. Claro que sí, este es Pinky. A ver si en inglés la llama Pinky. Me gustaría tener el audio en castellano para comparar. It's not what the gift is that matters. It's what the gift means. It doesn't mean anything. It's just... Nadie solamente dice no significa nada. Aquí el Pinky lo añadieron en el doblaje porque patata. No significa nada, Pinky. Son solo cosas. Exacto. Algunas veces el pastelillo significa te quiero. Un juguete significa hola, ¿cómo estás? Y a veces un libro significa tu melena se ve hermosa. Y una bufanda significa... Bueno, una bufanda significa que tienes frío. Eso es muy fácil. No entiendo nada de lo que estás diciendo. ¿Qué te está pasando? Mi espíritu de los presentes del día de la fogata timbra. El Pinky sentido nunca se usa. Y aquí que se está usando ni siquiera es el Pinky sentido. Es una cosa rara de un cuento. ¿Por qué nunca le dieron continuidad al Pinky sentido? Ya va. Significa que viene una canción. Sí, qué bien. Laire y Bombón hablando. Mira bien alrededor. Piensa qué harás cuando un olor te sorprenda y tu corazón hará que sientas que el día especial ya llegó. Pequeñas cosas que hacen siempre que un pequeño sea feliz. Un juguete, abrazo, un suéter, no se olvida algo así. Regalos llenos de regalos, grande o mediano son. Las cosas importantes no importa qué grandes son. Siempre he sentido que esa frase está un poquito mal traducida, la de regalos llenos de regalos. Es como que muy redundante. Importa qué grandes son. Featherware. Mucho hay que disfrutar. Aquí no sé cómo no estás. Aquí tú hubieras sido muy feliz, pues el día de la víspera es. Hay más sidra, esto es vida. Ven, siente el ritmo aquí. Cuando das todo es mejor. Después te toca recibir regalos llenos de regalos. Ven, abre tus ojos ya. Siempre hay alguien como tú que te entenderá. Regalos llenos de regalos siempre encontrarás. Pues la razón de celebrar es que hay que disfrutar. Si Y con tus tenemos, amigos hay que debes estar. celebrar y hay que disfrutar. Bueno, puedo quejarme de muchas cosas, pero es que Melissa Gedeon canta muy Y con bien. tus amigos debes estar. Y con ellos siempre debes estar. Aquí utilizaron un traductor diferente para los diálogos y para las canciones, porque Pinky dice una cosa y Twilight dice Tus otra. amigos. Y hay que disfrutar. Y con tus amigos debes estar. Y con ellos siempre debes estar. ¿Ven? Y en inglés vemos que sí dicen lo mismo. Ya voy, ya voy, ya. Más volumen, que el audio en inglés está muy bajito. And the reason is to be with your friends. And the reason is to be with your friends. Ven, dice la razón para estar con tus amigos. Y Twilight dice lo mismo, pero en latino le cambia la adaptación. Esto lo sé porque este episodio sí me lo había visto en inglés.
Esto lo sé porque este episodio sí me lo había visto en inglés. ¿Qué? ¿Sabes que estás imitando la voz de Pinkie Pie, verdad? No es verdad. Entonces... Por cierto, uno de mis traumas que acabo de recordar con la frase que dijo Pinky de primero das regalos y después te toca recibir. No, no. Este, en mi familia, dígase tíos, abuelos y todos así, la familia en general, parientes, hacíamos intercambios de regalos. Y en 2 ocasiones, no sé quién era amigo secreto, el intercambio secreto. No sabías quién te iba a regalar. Yo no sé quién sacaba mi nombre, pero en 2 ocasiones no me dieron regalo. Y por eso nunca más participé. Tendría yo de 8 a 10 años por ahí. Es que me daba demasiada rabia, porque a mí, yo siempre era responsable y siempre le compraba sus regalos a quien me tocaba, pero con que en 2 ocasiones no me regalaran a mí, yo dije, no, ya, no juego más, no me gusta. Se siente horrible que te dejen de lado de esa forma, porque parecía que la persona que sacaba mi nombre, yo le caía mal, realmente. Era muy extraño, porque el resto sí recibía regalos menos yo, todos menos yo. Y 2 ocasiones es mucho para un niño, créanme. Entonces, ¿qué pasó después? Bueno, la fiesta estaba... Espera, ¿podemos tener un descanso? Tengo que rellenar mi chocolate. Ay, está bien. Date prisa, ya casi llegamos a lo mejor. Ok, estoy listo. La fiesta estaba en su máximo esplendor. Snow Dash. Hola, Mary. Mary. ¿Pero qué es lo que te pasa, querido? Lo único malo de esta versión del cuento es que no pusieron al pequeño Timmy muriéndose. Pero ¿quién sería un buen pequeño Timmy muriéndose? Apple Bloom. Scootaloo. Sí, Scootaloo, supongo. Fue el ponche de huevo. Ay, lo sabía, le puse demasiada canela. Ah, no, el ponche estaba delicioso, Florer Holly. Solo estoy molesto porque una pony se quejaba de lo horrible que es la víspera de la fogata. Sí, dijo molesto. ¿Casualidad el nombre de ese pony empieza con Snow y termina con Frost? Dijo que la víspera de la fogata es solo una excusa para tener fiestas y que todos estaríamos mejor si pasáramos tiempo trabajando en hacer de Ecuestria un lugar mejor. ¡Bú! ¿Cómo crees, Snowfall, que Ecuestria sería un lugar mejor? Ponis trabajando duro, aprendiendo y usando sus habilidades para el beneficio de Ecuestria. Bueno, mentira no es. Creo que tenemos todo lo que está en la lista de Snowfall justo aquí. Creo que una Ecuestria perfecta se ve como una fiesta de víspera de la fogata. Bueno, sí, también. ¡Yo también! Lástima que esta será la última que habrá para siempre. Siempre, siempre, siempre. ¿Espíritu? ¿Qué quieres decir? ¿Qué va a pasar? Le dieron el papel de la muerte a la princesa Luna. ¿Por qué optaron por la princesa Luna? Uno de los villanos no habría sido mejor, no sé, un Tirek o un Discord. O Chrysalis, quién sabe. ¿Quién eres tú? Soy el espíritu del día de la víspera de la fogata. ¿Estás aquí para mostrarme cómo se verán las futuras vísperas de la fogata? No, pues ya no habrá más vísperas de la fogata para mostrar. ¿Por qué no? Tendrás éxito borrando la celebración, tal como querías. ¿Y qué pasará? Veo un viento frío venir. Veo días sin diversión. Veo un futuro hecho por ti. Veo un camino y no es para ti. Esa canción me gusta mucho. Te llenará con magia. Bueno, no tanto la canción, más bien como canta la princesa. Para los sueños realizar. En tus días solo veo tragedia. No habrá esperanzas y riñas. Ay, ya nada se va a cumplir. Ningún sueño van a ver. Esto es por ti, Snowfall Frost. El futuro frío y oscuro es. ¿Wendigos? No son reales. Es solo una tonta historia para potros. Son demasiado reales, Snowfall, y tus acciones permitirán su regreso.
Sin fiesta, la gente se pone a pelear y los Wendigos vienen y nos matan a todos. El futuro de Equestria estará cubierto de una manta eterna de nieve. No, yo nunca quise que esto pasara. No lo entendía. No veía lo importante que era la víspera de la fogata. Por favor, espíritu, no he lanzado el hechizo aún. Aún tengo tiempo. ¡Lo siento! Un poco chantaje, la verdad. Aún hay tiempo. Perfecto. ¡Oh, cielos! Snowfall Frost. Espero no haber llegado muy tarde a la fiesta. No, es que no te invitaron. No te invitaron. ¿Regalos? ¿Jefa? Estaba equivocada antes. Sobre la víspera de la fogata, no se trata solo de canciones y regalos. Las canciones y los regalos se tratan de celebrar a los ponis en nuestras vidas. Los ponis a los que deberíamos escuchar más seguido. Nuestros amigos. ¡Wow! ¿Una uña de dragón? Ah, gracias. Tenía algo de prisa. Prometo esforzarme más. Le hubiese regalado oro. Trae oro y regálaselos a todos. ¿Bromeas? Nadie me había dado una uña de dragón antes. ¡Es genial! Ven a tomar algo de ponche. Y desde entonces siempre se dijo que en las celebraciones del Día de la Fogata, Snowfall era la más festiva de todas. El fin. Bueno, eso es todo. Gracias por dejarme leerte la historia. Mejor ya vete a descansar. Spike y yo vamos a bajar. Y si tú quieres, también nos puedes acompañar. Bienvenida a la fiesta. Feliz víspera de la fogata, Starlight. Feliz víspera de fogata, Twilight. La víspera de la fogata de pronto aquí llegó. Un cuento que escuchaste ayer y hoy eres aún mejor. Hay días que el pasado se va, pero el presente aquí está. Y mucho no hay que preguntar si amigos tienes ya. Parte de la canción final tendrían que haberse dado a Fluttershy y a Rarity, ya que ellas no tuvieron sus canciones durante la presentación de los fantasmas. Y siempre es bueno escuchar a Fluttershy y a Rarity. Tiempo es de celebrar. El día de la fogata llegó. Todos juntos celebrar. El día de la fogata llegó. No hay que esperar, ya hay que celebrar y disfrutar. El día de la fogata feliz. Feliz día de la fogata especial. Feliz día especial. El día de la fogata llegó. Ay, 10 de 10. Este capítulo es absoluto cine. No tengo ninguna queja. Solo opiniones random de por ahí. Pero 10 de 10. Mi episodio navideño favorito de esta serie y de las mejores adaptaciones de cuento de Navidad que se han hecho para la televisión. Ya para cine, ya lo dije, es la de los Muppets. Sorprendentemente es la de los Muppets. Pero para televisión no he visto ningún capítulo que haga referencia a ese cuento que sea mejor que este. En fin, estaré leyendo sus opiniones. Gracias a todos por estar aquí. No olviden darle like, suscribirse y comentar. Hasta luego.